Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe tanggai 22 buleuen 6, laporan dari Kamboja lhèe droe. Tanggai 19 peuet droe. Kemudian tanggai 15 buleuen 6 na dua droe. Lôn simpulkan dari hasil laporan nyang geutelepon lé ureueng nyoe, nyoe ureueng nyoe mandum-mandum menderita dan merana deh di Kamboja. Dan ureueng nyoe dipaksa untuk bekerja di tempat perjudian, nyang ureueng inong na nyang dipaksa untuk melacur, dan na cit nyang sambil bekerja di pusat perjudian, sambil-sambil nyan, dipaksa untuk peubloe droe cit. Maka oleh karena jih, lôn harap atau lôn himbau, bila na bansa Aceh, bila na warga Aceh nyang kira-kira untuk diajak untuk bekerja di Kamboja, adak jeuet tulông neutulak, dan keuluwarga adak jeuet bèk neuizinkan untuk bekerja u Kamboja. Dari lapan droe ureueng nyang telepon nyan, dibi thèe bahwa kon kamoe mantong nyang menderita, nyang susah dan nyang tersepit dalam keuadaan nyang lagèe nyoe, tapi rata-rata ureueng nyang jak keunoe nyang kamoe teumé informasi rata-rata lagèe nyan. Maka oleh karena jih, sindiket perdagangan manusia jinoe nyang arah jih u Kamboja nyoe cukup berbahaya, cukup berbahaya bagi soe mantong nyang sempat geujak u Kamboja nyoe cukup bahaya apabila geujak ngon ejen. Maka nyoe sangat-sangat lôn harapkan adak jeuet neutulông lah nyang u Kamboja nyan, meunyoe neujak secara ejen ataupun bekerja, nyoe sungguh sayang apabila leupah neukeunan, maka bèk neujak dan bèk neuizinkan oleh keuluwarga untuk geujak aneuk droeneuh u Malaysia, u Kamboja, baik ureueng inong ataupun ureueng agam. Nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan, nyoe harapan rayeuk that-that. Jadi, nyoe mantong, lakèe meu'ah rayeuk that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.